Candidate bahchamo khe independent, independent ong ne? Ang BJP songgothito hisabe o, Kanchanpur mondol ni je sungsamo bai independent kheno bahcha ye taoh wo tong ou. Keha ang pho Kanchanpur ni representative khe ye. Independent candidate ong ha ne? Independent candidate. Boro wo chung betha khe si mchumo mungha khe, independent candidate le hing yagphi ou khe nrao misil rally rao hing khe ba le aro wo, BJP gbangma khe hingsingmo pho, BJP flag tui ye hingsingmo no ha. Abo rao pho nuhphi ye tong ba ye tma independent no phi tong ye bekhe BJP ni flag le nrao tui ye hingsing thanngmai mi abo chung no sasa nrao khe. Na, abo to chung actually bo kau no jodi sani khe chung otit ni kau no tuibi phai nai nang ou je thanai 2018 sal wo chini dirgo 25 bosor communist je government oposason khe ye bo rajyo no chalao ye tong ou, brouh ni odhikar no seih ye chalao ye tongmo bai chung jokhon 2014 sal wo Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji jebhabe Sabka Saath Sabka Vikas ni maidhyome wo bung kam tangmo, chung bari khe hamai ye chini Tripura rajyo pho chung joto BJP Narendra Modi ni loge wo se tangnaiha hing ye BJP tanglaipai ha, tanglaipaimo ni pore wo 2018 wo state ebong central chini IPFT regional party bai khe alliance ong ha, alliance ongmo ni bsing yo chini Kanchanpur chung kothor babe no demand le khe ha, chini Kanchanpur side no constituency yo je BJP no chung le podom ba chini no ticket nangnai, MLA nangnai hing ye. Are hing pho no je IPFT ni keha MLA hisab wo brao no ticket ri yagmo ni karon no Prem Kumar Reang no chung BJP ni ong ye mai yang tha chung sacrifice khe no, hor thuya sal thuya khe ye brouh no bujai ye bung no pairi rilai ha. Khe pairi rilai paimo ni pore wo chung bini karjokolap chung nainai ha. Chini chung keha democracy ni ain niti dei khe ye chung joto vote rimani odhikar vote rilai ou, tma mi vote rilai. Chini lama kroi, tui kroi, pho kroi, abo dei khe naima rao no chung kaham khe ye khe ri nai ongthou, je protinidhi ong ye MLA ong ha, minister ong ha, abo dei khe ongnai rao. Abo ong baoh se chung vote ma rilai ou. Tini yo pho chung nainai khe, dirgho tana 25 bosor je sorkar oposason khe ye Kalapani dei khe naima village rao lama kroi, tini Monusalinta dei khe naima ADC village rao lama sothik babe ong ya. Je chini ro Kanchanpur wo representative je MLA otit ong thanai chini Ata Prem, bung sothik khe ye brouh bai brouh ni subida no, osubida no subida khe ya ni karon no chung taklai 2023 wo bo initiative ma lam se. Ong khe taoh, central wo nai phisna wo le BJP IPFT le pal nung tong ne, pal ong tong ou. Hing khe taoh oro nrao bai phano BJP rao bangmo sing dol rao le pal ong phi tong ou. Hing khe boro wo ajang ni BJP ni tuithenai tuiphang rao ba, boro nrao pal naimo ba, siphi yo de, kau kroi de? Na, abo to central ebong pradesh jera Bharatiya Janata Party ni netritto rao. Bo to brao ni, bekhe brao ni choungmung tong ha chung abo no samai ya. Kintu boro wo aini loge wo, ang keha independent hing pho no, Kanchanpur Bharatiya Janata Party ni mondol ni hoite chini booth committee ni hoite pristha promukh, pristha promukh ni hoite bibhinno morcha, satta morcha tong chini. Abo sompurno songothon chini change je songothon tongmo Bharatiya Janata Party ni. Pa abo change songothon ang bai pase. Hing khe abo dei khe ye chung taoh wo ago tong ou. Chung to BJP se. Kau khe, BJP nung pai pho nung le BJP se ong ha khe ne? Ang le BJP se ong nai, pai pho. Ane je Narendra Modi ji ni Yashaswi Pradhan Mantri je bung samung kaham tangmo no naihoih ye, je Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas je abo niti tangmo, abo se chung le, abo bini niti no tui ye se chini jati no tuikhouh nai, chini lama kroi lama khe nai, tui kroi tui khe nai, hor kroi hor khe nai, nouh kroi gorib brouh rao no nouh ri nai, chung je chini Tripura rajyo wo 2018 sal wo phaipaimo pore wo, chung dirgho tana 25 bosor communist je zaga wo 10 bak wo ek bak pho rimai yama, chini Bharatiya Janata Party sorkar phaipai pore wo gorib brouh rao no prochur paka nouh pho ri ha, je ekmatro chini upai Bharatiya Janata Party sara le upai kroi. Khe tre gbangma ta skal wo brouh rao sagrumlaimo no ha, lugo rao sagrumlaimo kauthai nini khunju pho no hah thanngphai ha de le samai ya. Chung gbangma sungnai tong ou, aboro sungchumo khe bo se, chini bo candidate, chini houhgra Bimanjoi le, Nagorik Suraksha Moncho rao bai pal ong ye, abo dei khe bung le tang tong se hing ye gbangma taoh wo brouh ni khunju wo hah ye, abo dei khe no kau rao pho sakhouh ye ong tongmo wo, bsa jora gboi kauphi boro le nung nini samarma le majama khe ong yag tong ro wo. Na, bo to actually democracy yo, gonotontro joto ni odhikar tong ou, rajniti bibhinno party khe ma, chung si ou, je kunu party yo tang tong pho, keha party ni baihsi ye te keha party yo thanng ou. Chung keha Kanchanpur mondol ni sungsamo ni Bharatiya Janata Party ni nirdol party hing ye ang no sungsamo wo Bharatiya Janata Party je BJP somorthito khe ye keha party ang Bimanjoi Reang. Aini Bimanjoi Reang je nirdol party aini phulkopi chinno wo je kunu brouh boro wo somorthon ri pho no je ang to democracy yo, bo le ta phai di, bo le thanng di, are hing ye democracy yo to abo dei khe kroi. Khe abo dei khe ong baoh ye bo sompurno, boro wo to be samo le ne, boro be samo le, brao se bung no le tuithe tui hingmo ma abo se. Bo sompurno abo bittihin kau se, abo dei ma kau rao khe ang sanai, sudu brouh no dirgho tana 70 bosor je chini Tripura rajyo wo taoh wo chaya chuhya je lama kroi toi kroi hor kroi khe ong tongmo tma ba panda wo je kichu kichu leader bektigoto sarthobadi khe ye brouh no kauphi sasa ye rajniti khe ye vote adai khe la ha, poroborti khe abo brouh no nai ya, abo brouh no chih ya, para wo thanng malai ya, gorib brouh rao ni sning ye thanng ha, abo dei khe nma brouh sa, abo dei ma kau sa ou, abo ong baoh ye bo sompurno kauphi tini porjonto wo jati jonojati hazar hazar brouh aini pesone yo tong. Ang judi Nagorik Surokkha Moncho bai tuithemo tong khe ba, ekmatro abo Nagorik Surokkha Moncho ni brouh se tong khamo. Taoh wo chini Bharatiya Janata Party ni jeta chini songothon chain system tongmo, abo se sompurno chini abo chain system maidhomo se chung kam tang tong. Sompurno abo kauphi, abo je sanaima brouh, abo bung bektigoto sartho laba labar jonno, bektigoto je chintadhara uaingsouhmo ni ba panda se abo kau sa ou, abo sompurno kauphi, abor khe ye rajniti chini brouh no thung tongmo ni karon no tini porjonto chung kakhouh mai ya khou. Hing khe taoh wo jora wo le ne, taoh wo jora le nini brouh le no ha, nini supporter rao le bangmo sing le, majama jati no, hing khe abo no majama jati no, taoh wo jora le nini independent phung ha, BJP phung ha ni hawang le brekhe ong ye tong? Na, aini loge wo to chini Bharatiya Janata Party jeta BJP ni system. BJP ni system chung sabka saath, sabka bikas, sabka biswas. Chung joto no tui ye, joto bai tangnai, joto no se chung khathoi ye tanglai tong ou. Ro wo Uaingsa, Chakma, Bru, Tal, Debbarma, Koloi, Choroi, Skam hing ye kroi. Chini thing yo sabka saath, sabka bikas, chini ek Bharat Shreshtho Bharat, ek Tripura Shreshtho Tripura, ek Kanchanpur Bidhan Sabha Shreshtho Bidhan Sabha khe ma se chini ideology, chini uaingsouhmung. Chung aboro wo bono noikhaoh hehnai, bono tuisa tongma abo niti kroi chini thing yo. Khe hawang, party ni hawang le taoh le brekhe ye tong yag nung le? Kau khe chinai ne. Taoh wo chini Kanchanpur side Bidhan Sabha ason no ang to painai abo to sondeho kunu khe nai kroi. Tma hing khe ang painai, Ang keha, ang bo keha gorib ni poribar ni brouh se. Aini onek brouh Kanchanpur wo aini je itihas no si ou, je ang dirgo tana 25 bosor kom ni je chalao tong phuh wo pho, 10 bosor ang village wo chalao tong ou. Akhe ang 10 bosor je village chalao tongmo, communist je sorkar oposason khe chalao tongmo wo, ang birodhi yo chalao naima, abo sohoje, je sohos ya, brouh ni choi ang aini karjokolap, ang kam tangmo, sothik babe ang kam tangmai ou, sothik babe ang brouh no bipode apode dukhe sukhe ang thanng bini yo thanng bahcha ou, brouh ang no abo ba se ha ye ang 10 bosor chalao mai ou, se abo dei kheno ang buskang pho uaingsouh tong ou, taoh pho uaingsouh nai, bobisot pho uaingsouh nai. Aini tamo. Hing khe bo le ang jobor le sung chuya, arphuh sa sung ham chuphimo kau ha na. Taoh chini Kanchanpur constituency yo betha khe candidate pho no bangma ha, party pho no betha khe bang ha. Aro wo buktui party le kau kau paimai phi nang pho nung no paimai thao khe ma tong ya. Abo dei rao le samaimo de no. Na, ang le, ang je simo. Ang je simo Kanchanpur wo, nini jang chini side constituency jeta asono, Santipur, jang ni chini Kanchanpur ni Santipur ni hoite Bandarima. Ale pa zaga se, je zaga thanng, je nung bai se tong ou, chung le phulkopi chini no se vote ri nai, joi joi kar phulkopi abo dei khe se, ale nuh tong ou, spo ain khe painai ha, ale keha no pho painai khe le nuh ya brao no le. Taoh ni hawang wo khe, nini no betha khe hamya tong tong ram kau. Tma hing khe, chini je ideology, je Jososwi Pradhan Mantri ni jeta ideology, chini Sabka Saath Sabka Vikas ni jeta niti, chung ancholik dol rao, bibhinno ancholik dol koto achai ou, abar koto kmoih ou. Ancholik dol jokhon representative MLA minister ong thanng ha, bung bini bektigoto se abo dei khe choung thanng ou. Chini bortoman no thanai je 2018 wo chung keha representative MLA banai ri ha, poroborti minister ong ha, bkhang se nuh ya ong thanng ha, para rao wo brouh rao bai je dukhe sukhe thanng ye malai nai, ba thanng ye subida osubida thanng ye kauma salai nai, abo to dure kau, bkhang se nuh ya ong thanng ou. Ancholik dol ni culture, ancholik dol ni niti, abo dei khe bai ancholik dol rao no le brouh le khathoi ya taoh le. Khe thaohsouhmo khaoh thanng sing khe amnai thaohsouhmo the sungsumo khe bo se. Bosuh khe nung BJP IPFT pal ong ou hing pho nung si ha. Bangmo sing BJP le IPFT yo, arno. Bangmo sing BJP le Prem no se ri nai, ma mi khe brao pal ba hing pho no si, arphuh nung bkha kraoh khe bahcha phi ye, taoh nini dol nang khe phi tongmo wo, nung le majama no naisuhmo, nini buskang naisuhmo le majama khe naisuhmo, bosuh khe bkha raoh phi ye re phi tong klái. Na, aini naihoihmo khe bo se, je ang Kanchanpur je dirgo 70 bosor, chung MLA Kanchanpur wo 12-13 jona MLA, montri snam ri ha, vote ri ye, ro Kanchanpur basi jera jati, jonojati, uaingsa phongthou, chini Bru phongthou, bibhinno jati, gusti, vote ri ye banai pai rimo ni pore wo, tini porjonto wo Bandarima dei khe zaga wo sothik babe nini Bijoy Kumar para rao wo lama kroi, Kalapani dei khe nima zaga rao wo lama kroi, abo dei khe thanng ha ang nijer, chini Bharatiya Janata Party ni jokhon chung prochar wo gor gor BJP ni maidhyam wo thanng khe nijer muhtoi krai ye, husa ye ma phai ou. Tma ong mi chungba asuh khe de je brouh ni kam tangnai, chini lama kroi lama khe nai, toi kroi toi khe nai, ho kroi ho khe nai, brouh gorib rao jeta nouh mai ya khong tongma no ang nainai, aini bkha krak ye, abo bo ye, ang taoh wo agau tham se. Khakchang ha ong khe, nung taoh wo election pho no betha khe samphi ha, para boi para boi le nung thanng pho no campaign pho no khe pai slamai nai ya. Nung bo khe pai slamai ya bai khe pai slamo joto suh no nini constituency ni brouh no kauthai suh bara khe kchaih mchumo de tong. Ang bari khe ye joto no yak jur khe ye kchaih mchuja ou je ang Bharatiya Janata Party ni songthito mondol ni mononito khe ye sungsamo keha, ang candidate, aini chinno khe phulkopi, ang joto no, ang bono onurudh khe ye, khlum ye, kchaihja ou, phulkopi chinno wo vote ri di, jerokom nrao ni proti poribar ni, ang pho keha aro wo nouhkhong ni brouh ong ye, nrao ni dukhe, sukhe, subida, osubida, sob somoi yo ang thanngnai, ang nainai, nrao no lama kroi, buktui zaga tui kroi, buktui zaga school hamya, buktui chrai, tini theka beka klái tong ha, abo sompurno ang nrao ni poribar ni, ang pho keha ong ye nrao thing yo nainai, abo ong ba ye ang joto no, jati jonojati joto phulkopi chinno wo vote ri ye plái khe di. Ang no, ang Bimanjoy no plái khe mi ya, nrao nijer, nrao ni poribar chuanai man ba panda wo chung plái ong se hing ye chung di, abo are hing ye ang joto no abar khlum ye ang nono kau kchaih ou, Kanchanpur side constituency ni under wo je tongnai brouh rao no, joto takhu rao no khakchang ha. Khakchangma suh khe ma tong ha, tini bini somoi phehma ni bser wo chung no jo kaham ri ye bodei ma somoi ri phi bo ye betha khakchangma suh khe ma tong ou, khakchang ha ta. Ang pho nono tini ro phai ye, aini bkha ni kaukma no nrao khna ye la phaimo ba ye bari khe ye khakchang ye ma tong ha joto no. Khakchang ha joto nai tongnai rao no.